Odra jest rzeką przepływającą przez centralną Europę. Łączna jej długość wynosi nieco ponad 850 km. Źródła ma w Czechach, przepływa następnie głównie przez Polskę, graniczy z Niemcami, docierając ostatecznie do Bałtyku. O tym, jak wyglądała Odra kiedyś. Wyglądała po stokroć ciekawiej. Płynęła wieloma meandrami. Dolina Odry zajmowała kilkanaście kilometrów szerokości. W samej jej dolinie zachowały się bardzo cenne siedliska przyrodnicze.